Asante Mheshimiwa Kasheri, Lord Bishop, Rigeji, Mama Dorcas, Mheshimiwa Martha Karua na aikari othe amwe na Kirinyaga muriega. Ngai ni mwega na ende ciothe irocio muriganitie ni akithio ni mzee wa Mboma. Undu wa mbere ngwamba kuya kamweke gaka kuwish happy Father's Day Rigeji na Bishop ni undu onake no ithe witu wa kiroho na Rigeji tondu no ithe witu wa kire kana tegu andu itu njoke njuge Bishop guti undu ukorago mwega toguo murugamite mugatwitikira ona koroni njui korwo andu magaragia kuthukia na angi magaria kumwenderia guoya no matire mamenya ro muthe ndendagario guoya kana teguo koguo muthio na mbere na kwinyitia ngwaria to maundu otwiri na kambere ngwamba kwaria kaundu gwa kanjamba no itagwo Rigeji nira William Ruto endaga kiragita kana itinga ria kumomora kirima one gwa kubitukira etire itinga ria nyoro etagwo rigathe wa GACHAGUA gateguo iri arikia wira ageciria ni ekurithengia akiuga rinoke wa munyoro akiriganiro itinga ona ria momora kirima rikoragwo riro iti ndagike no ni kuari iguri kenjera State House akariga gwangika atia rienjerero kanete kenjererwo rienjerero kanete kenjererwo koguo uthio na Rigeji wenyitie menjerere tondu ugu ni gwendaga uboroko ni finance bill ona ni ngwaria tondu andu itu ni muwi ni ngoragwo murimi na ni nyitagirira arimi na kuma muthuri uyu uma kuna maundu mengi makoretwo matekuthi wega na riu watho ni urigirirwo metheini wa kuthengia igoti ria mucere na ngano niketha turage arimi itu biu muthenya ungi Professor Kidiki arari guku kurari na ngunia 50,000 cia mucere itengure multipurpose agitiguga ni ukugurwo twarie no retagwo Bruno rinyiru afa makiwa ni mekugura mucere umuthi una mugite mekwamberie na 25,000 kiumia kiu kiambagiriria makuire o ngunia 2,000 koguo 48,000 irothito cia mwea harimiti aribe na maribago mweri wa gatano no marathinika ona ndwi mekurima na ndui ndengiuga thirikari ni ramuke na tugo turametheitha ni kuthuro ya thurirwo na ni agirwo ni gukorwo ikirutira andu wira na korwo ndekwenda onake kubana mundu wa mabeni oguo atigire eranira okiagire mucere mwea arimi no metereire na maribwo na wiki imwe niketha magote na mbere kuthi na mbere na kurima kaundu kau kangi ni uborokonie Ojwang uria aroragirwo ni twariririo ndu Senate no undu uria wa makirio ithe wa mwana kio cio gwetwo Ojwang ni ugire mokire mucie marora nyumba itu makiona tuburi tondu thina nyumba njaga magikuwa mwana mukinjurage mwana wa mumwe ndingenda kwira thirikari atiriri kitho no matena na mwana wa muthini ungi mubutia mundu uria muribagiria ni Ngai uria uri iguru ni mekwenda menyerere ona mati Ngai ndakayo geciria kwiribe ni undu ugu mekire nikiongea kidogo kwa Kiswahili kwanza nianze na mswada wa fedha ambao uko katika jumba la bunge la kitaifa kwamba sasa hivi wanataka kuondoa kondi ya mchele na ngano wakijua vizuri kuondoa ni kufanya mchele nje hapa kwa wingi na iwe wakulima wetu kwa sababu ule mchele ni wale wakulima kutoka nchi za ng'ambo ambao umeruzukiwa lakini hawa wetu ni kupambana wanapambana ikija hapa wakulima wetu watakuwa wana soko ikija hapa watakuwa wana pesa nadhani kuna jama ya kuangaisha wakulima kutoka eneo la mlima kwa sababu mambo yanayoendelea si mambo ambayo inafaa kuwa iwe inafanyika lakini nafaa niwaambie hawa wakulima ambao wanalamika siku ya leo ndio walipiga kura hata kama si wakubwa Waswahili husema chemichemi si mtemi lakini atakaye maji mpaka iname kwa hivyo hata kama hawa si wakubwa na kwa sababu watakuja mwaka wa 2027 wanafaa kwanza wahakikishe ya kwamba wamenunua mchele na haki imetendeka ili wakulima wetu waweze kunufaika na nikimalizia Rigeji unajua tumeshomeshwa mambo mengi na katika Biblia Isaia 10 mstari wa kwanza inasema ole wenu mnaotunga sheria zisizokuwa na haki na kuwafinya maskini wasipate haki yao mtaenda wapi wakati hukumu ya Mungu itawafikia kwa hivyo ningeambia Rais Ruto unabeba Biblia
Soma Isaia 10 mstari wa kwanza, alafu hiyo finance bill uangalie hiyo mambo nataka kufinyiria wakulima. Digiji unafanya kazi nzuri na tunakuenzi sana na kukuheshimu. Na kuna vitu za kuachia Mungu na kuna zingine unapambana. Andui ambaye unamweza usimwachie Mungu. Kwanza pambana na yeye, sukuma hii kasongo. Mungu ambariki na Mungu amtunze. Kwa heshima na taadhima, njoe kamweke gaka